Nsagini na korwa ase ekaunti ya Kisii goika ase ekaunti ya Nyamira. Abamenyi korwa ase ensemo ya Borabu eyio ere ebunge eyemo egotoka ase ekaunti ya Nyamira ane korwa ase ensemo ya Nyabikomu egotoka Nyaramba ase ekaunti eyio nigo barorokane kwemurunganeria obokoreri obobe korwa ase abarai b'ensemo eyio. Nigo batebire buna ase amatuko amange babeire bakombigwa gati y'emechando bagoetera Nokoborwa kw'amaache ase ensemo eyio naboigo gotaeteka gwe chipaara oroboti orwo ase enchera y'oboikeranu. Abagambi ntochorete lakini ntorarora gasi yabo bagokora. Igo tore nogokumia nyabikomu. Onde tana kooroka korwa chigwimanire bo, abachumba abwo bonsi, intwe ntwana korora morai ekenyoro eke, ntobwati morai ase obweng'e. Ngati y'abamenyi korwa ebunge ya Borabu ensemo ya Nyabikomu, Nyaramba ekaunti ya Nyamira, Bakwemurunganeria ase okombigwa nabarai babo, ase baganirie chibaara ase ensemo eyio, korigererigwa naboigo enyagetari ya nyabikomu koinyorwa. Nyagetari yaito ere Nyabikomwa erigererigwe ase ekaunti yaito ya Nyamira. Otobwate Nyasae atoe omorai omuya, na intwe oratoinyore ekenyoro giaito kia Nyabikomu, ki'eng'enta, ki'egentubi, mpaka gochia Nyaramba moino. Moete inse abwo chipaara chiaito chire ebitunu na ebitongo. Ekero bono embura yagotwereire nyaramba togoeta na bigibigi, igo ogocha namagoro botuko bokia, ebibago biragoite. Igo boigo yabaereire omochando ase ogotaeteka gwe chibara anene ensemo eyio gochia Kebirigo naboigo goika ensemo ya Nyamira. Ebaara ekorwa nyaramba ekogenda egende Kebirigo, yana kobocha kotwarerire boira, igo tokogenda Kebirigo tokogenda etaracha nere maate aria, tokomochia kogura oche. Bono tokumeti naki omwesimigwa tokamochora, noyo are ang'e, ntwana komorora. Igo toigwete tonyore omwesimigwa omuya, atirimboke iga aiga enchera eye korwa egentubi, agende mpaka riamika aye, achie kogenda kende era, bare eywo tegoeteka pi, echibigibigi chigoeti ekero totagete kogenda Nyamira koira omorwaire Nyamira, ntori konyora gari. Omonto okogenda buna Nyaramba kwachia kogenda Kebirigo kae omanye gochia kogenda Nyamira, naende tore ang'e na Nyamira nsa. Ogotarosigwa kw'ebaara ekorwa Nyaramba goika Mokomoni, ngati ye chiira chiria bataraikeranigwa nabarai babo. Ebaara ekorwa Nyaramba ekoenda mpaka Mokomoni rogoro, togatebigwa nkobekwa ere Elamu, eremwe ebekwe Elamu, abanto abwo mbari kororekana. Ng'aki bono toramenye nabanto batari gotokorera amakora aria togwenerete gokorerwa? Abanto abwo bonsi totagete tochore abanto abaya bagotokorera amaendereo nonya mpaka gesona. Tari bo nateba? Okoborwa kw'amache nigo bokogendererete koenekigwa ase ensemo eyio, nigo bamochirie eserekari ase ogotakoora omoroberio bw'okobabekera amache, oyio bachagetie ase engaki entambe bono. Amache naro tobwate obokong'u, amache tokonyora naye embura, igo ntobwati manche, amache tiga toroserigwe, amache abegetwe nyabikoa mwamenyire emiaka emenge. Abanto bakure banyatigire abwo, abatoro ntomanyeti gose ntonyanywe gose togokuna intwe tonyatiga oo. Igo toroserigwe amanche ayio, tonyore amanche tonywe. Koripoteria Ndizi TV korwa ensemo ya Nyabikomu ebunge ya Borobwo ekaunti ya Nyamira, erieta riane nkorokwa Vincent Onyancha.